Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha ke siza ke nendaba ka-goalkeeper phaa weqela ke leKaizer Chiefs obizwa ukubana ke nguNtwari. Nizamkhumbula kuNtwari into yokubana ke umfana omdala uphaa kwilizwekazi lakhe apho azalwa khona eRwanda. Umfana omdala apho ke Rwanda ke ibidlala khona neSuper Eagles Nigeria yabhaxabulwa ke phaa ibethwa ngamanqaku amabini. uNtwari lo umfana omdala kuthiwa ke igama lakhe lithe lamemezwa phaa kwiitim zaphaa eEurope. Umfana omdala kuthiwa ke likhona ke kumagama afunwa ziitim zaphaa eEurope. Kwe-agent ke ithe yayibalula le ntetha yenjenje yathi siyavuma uNtwari umfana omdala igama lakhe likhona phaa. Ewe, yonke into yawucaca kwemvelo uba kuphele le season bade bathi ke ukuba ke umfana omdala kubona ke into yokubana nguye kofithayo phaa konyanzela into yokubana ke abe ke uyathathwa liqela lapha eEurope umfana lo kaNtwari, kodwa dlala phaa kwi-second division. Kuthiwa ke le nto ke ayiqale ukwenzeka before umfana omdala ke aye phaa uKaizer Chiefs. Umfana omdala bene-offer ke ebeseyifumene phaa phesheya kolwandle. Nizawukhumbula into yokubana umfana omdala lo iKaizer Chiefs yayamthatha phaa kwiqela le-TS Galaxy isenza into yokubana ke azoba ngu-number 1 goalkeeper ke phaa kwiKaizer Chiefs. Emveni kokubana iKaizer Chiefs ithe yahlalisa phantsi phaa uyitumele ngikhune, kodwa ke izinto azimhambelanga kakuhle phaa uNtwari ngoba ubonakale sele iluza indawo yakhe kungena phaa uBruce Vuma. Wafika kuBruce Vuma ke wahlala wazinza umfana omdala, wamthatha uNtwari wambeka phaa ebhentshini. Nalaa tim ke imemeze igama likaNtwari phaa kwilizwekazi laseEurope yatsho ke ithi ke ifumaniseke into yokubana ke lo kaNtwari akadlali ke kwitim edlalelayo phaa eMzantsi Afrika, akayifumani igame time. Kodwa bathi ke kodwa ke ngendlela ke abameli bakhe okanye abammeleyo phaa uNtwari abayibeka ngakhona indlela yakhe, bathi boneliseka. Zikhona izinto abazithandileyo phaa kuNtwari ezibenze into yokubana ke bake bamvulela ispace uba naye bambhale kwilist ke goalkeeper babafunayo phaa. Bathi ke yonke ke loo nto yawucaca phaa kwisizini ezayo into yokubana ke ithini na into kaNtwari ke nokubheka phaa kwilizwekazi laseEurope. And yawukhumbula into yokubana ke umfana omdala lo ngu-number 1 goalkeeper phaa eRwanda. And ke into enzekayo phaa ndicinga uba laa tim yaphaa eEurope imfunayo imakhele umkhina lapha ke kwezi match ezidlalayo njengangoku, imphosela amehlo lo goalkeeper kaNtwari. Mhlawumbi ke uNtwari umfana omdala ke wawufumana ke loo nyweba kwisizini ezayo abeleke ibheki abheke phaa kwilizwekazi laseEurope, kodwa ke eyodlala phaa kwi-second division umfana omdala. Kodwa kufani ke ngoba ke iligi yaseEurope ithande ukuthi cace baphulaphuli ke. Zinjalo ke indaba endinephathele zona malunga nogoalkeeper ke weqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.